Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизор балагьулел, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Гьал ахириял соназда, хӀурматиял телевизор балагьулел, нилъер районалъул гӀемерисел росабалъ рагьана ва рагьулел руго лъималазе ва гӀолилазе черх лъадаризе, сахлъи щула гьабизе волейбол ва футбол хӀалел площадкаби. Цебегоялдаса нахъе нилъер район спорт бокьулезда лъалаан мугӀрузул районазда гьоркьоб волейболалъул ватӀан хӀисабалда. Гьанже якъинаб жо буго, щибаб футболалъул площадкаби рагьарал, рарал росабалъа къватӀиреги нилъер миллияб «Анжи» командаялда хӀазе Этоялги Роберто Карлосалги хӀизе рукӀин. Гьедин, гьал гӀагарал къоязда ХӀариколо росулъ цебе умумузул лал тӀамулеб букӀараб майданги битӀизабун, росдал сахаватчи, «Дорстройтехалъул» генералияв директор Расулов ГӀабдужалилил кумек-квербакъиялдалъун бан лъугӀана ва хӀалтӀизе биччана искусственнияб газон бугеб волейбол ва футбол хӀалеб майдан. Гьеб рохалилаб мажлисалда гӀахьаллъизе ва лента къотӀизе ХӀариколо росулъе рачӀун рукӀана республикалъул росдал магӀишаталъул кванил нигӀматазул министр Абулмуслим Абулмуслимов, Унсоколо районалъул бетӀер ГӀиса НурмухӀамадов, Хунзахъ районалъул нухмалъулесул ишал тӀуралев НурмухӀамад Задиев ва «Дорстройтехалъул» генералияв директор ГӀабдужалил Расулов. Ассаламу алейкум, дорогие друзья, дорогие односельчане. Росдал жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, жакъа изну кьеди нилъер гьаб рохалилаб къо. На самом деле, гьаб росдаги кӀудияб сайгъат буго, гӀун бачӀунеб гӀелалъе киназеги кӀудияб сайгъат буго, гьадин кӀудияб, гьадин берцинаб, гьадин футбольное поле нилъее рагьизе щвей. Нилъер мечтать гьарулел рукӀана нилъ, гьадин жо букӀунеб ракӀалда ккун букӀинчӀо. Рецц Аллагьасе, алхӀамдулиллагь, шукру Аллагьасе, нилъее гьадин лъикӀ нигӀмат кьун гӀун бачӀунеб гӀелалъе. Аллагьас баркалла киназего, нилъее квербакъарщиназе, нилъее гьаб гьабизе кумек гьабуразе. Рецц Аллагьасе буго нилъер росулъ, нилъер жамагӀаталда гъорлъ, нилъер гьадин росдал патриоталги руге, нилъер росу цӀехолел гӀолохъабиги руге. Аллагьас тавфикъ кьеги, сахлъи кьеги, рохун таги. Росдал жамагӀатазе киназего баркалла буго, гьалда гӀахьаллъи гьабуращиназе, гӀезегӀан къоги бихьана, гӀезегӀан нервабиги хвана, цоцазда кьукӀалъаги ккун батила, мекъаб битӀун гьабулеб. Нужее киназего баркалла, сахлъи, рохел. Аллагьас лъикӀалъе нилъее рохали гьадинан мероприятиял гьаризе нилъее баракат батаги нилъее абулеб. Гьаб ахирияб кӀиго-лъабго соналда жаниб, хӀурматиял телевизор балагьулел, нужедаги рагӀун батила ХӀариколо росулъ лъикӀаб рахъалдехун ккарал хисбасиял. Гьале гьанже гӀагарги росдал сахаватчагӀазул квербакъиялдалъун, жамагӀаталъул кумекалдалъун, кинаб букӀаниги районалдасан ва республикалдасан кумекги щвечӀого, жидерго къуваталдалъун гьениб бана футбол ва волейбол хӀазе рес бугеб майдан. Гьанже хал гьабизинха футбол хӀалеб майдан рагьиялда хурхун гӀахьаллъараз гьарурал баркиялъулал кӀалъаязухъги. Ассаламу гӀалайкум, гӀазизал жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал. Жакъа гьадинаб лъикӀаб мероприятие, конечно, бокьарав чияс бокьилан рагӀизе. Гьадинаб лъикӀаб рагьараб полеги, гьадин жамагӀатги данде гьабун. Гьалъул магӀна не столько поле базеяни, гьалъул магӀна буго жамагӀатги данделъун, жамагӀаталъ цо кӀалдасан, цо рахъалдасан цолъун ругин жамагӀат. Конечно, гьадинаб лъикӀаб полеги рагьун, гьоцӀире цоги соперникал лъугьун руго, нужда кколин нижеца нуж бокьаран бергьинитӀилан, нуж бергьин бабунани. Бокьун бакӀизе лъималазда, киназдаго. Конечно, гьадинаб полалги, гьадинаб условиялги лъиениги щоларо. Киналго гаргадулел ругони гьаб щибизе къваригӀун бугеб, гьаб лъица бараб, гьаб лъие къваригӀун бугеб. Гьанир къаси-къаси нужеца жалоба рази руго, лъималазе кьезе доржа жинжанна. Гьеб цоги-цоги бакӀалда бихьараб жо бугони. Гьаб баркулаго дие бокьун буго лъикӀалъ спортсменал рихьулин, нилъер руководство республикалъ основном кӀвар кьолеб жо буго гьанже футболалде. Гьале гьанжеялъе спонсор балагьун буго, рехун тун гьечӀо гьанже. Цинги гъолъие къваран руго футболистал. ХӀари кколесел цоги футболист гьанжеялда кьураб бугони, нилъ только рохарал ругин гьелдасан. И вот буго баркала кьезе гьаб росдал глава СагӀадулае, гьаб жамагӀатги данде абун, гьал гӀадамалги данде ракӀарун, гьаб кинабго хӀалтӀи гьабизе кӀваралъухъ. Гьединго, в том числе, районалъ гӀарацги хвезабичӀого. Районалъ гӀарацги хвезабичӀого, жодоца барал, гьадинал полеби гӀемерал бугони, дун с удовольствием вачӀине вуго полеби рагьизе, дица кӀвараб кумекги гьабизе нужее. Гьединго баркала нужер спонсоразеги, нужер кинал жамагӀаталъеги. И нижер рахъалдасан дие бокьун буго цо гьитӀинаб подарок. Гьаб букӀине буго тӀороб, гьаб футбольный команда ХӀарисул бергьараб мехалъ, именно гьаб мячалъ рукӀине ругел хӀал. Баркала дица нужеда цоги гьаб праздник. Прекрасный, радостный праздничный день в селении Хариколо, когда мой коллега, мой друг Шамиль меня вчера ночью пригласил, я даже не успел подготовиться и прямо встал и приехал сюда, потому что таких мероприятий, которые именно по инициативе патриотов своих сёл, аулов, в горах открывают, их очень мало. Но это, во-первых. Во-вторых, меня обязывает это, потому что я министр сельского хозяйства. И чтобы вы все знали, я сам того не знал, когда я пришёл на эту должность, оказывается, в Министерстве сельского хозяйства России есть специальная программа устойчивого развития сельских территорий. Поэтому, и оказывается, десятки таких площадок в нашей Российской Федерации строятся через финансирование Министерства сельского хозяйства. И я как министр вам обещаю, у вас площадка есть, там есть другие подпрограммы. Обязательно, если будет подготовлена соответствующая документация, будет подготовлена соответствующая законная документация, в следующем году, в 19-м наступающем году обязательно включить и какой-нибудь объект построить в данном селении. Хотя бы, если есть, не знаю, если нет, то фельдшерско-акушерский пункт. Здесь мой коллега, мой друг, будем говорить, мой боевой товарищ Нурмагомед Масудаджиевич сказал, дело не в том, что мы открываем поле. Да, действительно, поле открываем, ребята должны заниматься, они не должны уходить в лес и заниматься тем, чем не нужно, они должны заниматься спортом, они должны, соответственно, и развиваться тоже. Вместе с тем, я полностью уверен, что вот этот стадион, во-первых, он служит центром, где будет объединяться весь ваш джамаат, что они будут приходить сюда, что они будут смотреть, как дети здесь играют, как дети развиваются, во-первых. И во-вторых, это место, дай Аллах, чтобы он стал эпицентром притяжения всей молодёжи, всех наших детей Хунзахского района и всех близлежащих районов, и чтобы мы смогли здесь организовать соответствующие турниры на призы, в первую очередь, выходцев с этого села, а потом выходцев с Хунзахского района и так далее. Аллагьас гьабулеб иш дагьбихьаги, ракӀалда ругел мурадал тӀурайги. Нух битӀаги киназего. 100 сон тӀубан букӀана Малхуловасул Хунзахъа, дун тӀоцеве щун вукӀана Хунзахъ къацеха в должности главы. Гьениб киналго главы гӀурус мацӀалъ кӀалъан, дун кӀалъан вукӀана магӀарул мацӀалъ. Гьез цинги хадуб букӀана цо Бакикъосул хъамачӀун Супрагунтул главасда гьела гӀурус мацӀ лъаличӀиназун букӀана цоцазда. Дагьаб гӀурус мацӀ кӀалъалев вукӀаниги, магӀарул мацӀалъ кӀалъала. Дие бокьун ракӀ-ракӀалъ баркизе ХӀарикӀол жамагӀаталъул гьадин берцинаб мероприятие. В действительности, жакъа дир коллега НурмухӀаммадица абуна, гьадинаб нужеца жиндица кепекги хвезабичӀого рарал объектал рагьизе жо щиб къойил вачӀинила. Дунги цӀакъ вохарав вукӀин гьедин объектал ругони, даже мадугъалъ ругони цин вачӀин дун гьале гьадин. Дие бокьун буго абизе, жакъа гьаб берцинаб футбольный поле, гьаб гурони цойги гьаниб нужер сверухъ, росдал сверухъ гьабулеб гьаб ишалъе гӀахьаллъи гьабулеб бугеб гӀолохъабазул хӀакъалъулъ. Жакъа Шамил абуна, нижер гьудулги вуго, вацги вуго. Гьев гьедин тӀад балагьун гьадин берцинаб жанибги вуго. Гьев вукӀинчӀани гьаб гьаниб гьадинаб берцинаб гьаб жоги букӀунаро жамагӀаталъе. Дие бокьун буго гьесул кӀудияв-инсул цӀаралда гьабулеб гьаб турнир. Гьесул цӀаргицин лъугьунел рехун букӀиналда берцин букӀина букӀараб гьаб бакӀалдиха. Шамил, Аллагьас къуват кьеги дуе, Дул сверухъ ругел киназего гьенир чӀвакӀалъи гьабуршазеги, гьадинаб берцинал, гьадин стадионалги, асгӀад жан тӀад ФАПги бачӀин руго гьеб баракаталлъун. Гьедин объектал росдаеги районалъеги, сверухъ ругел росабазеги районазеги разе. Дур эбел-инсуе киназего жамагӀаталъеги баркала гьадинаб берцинаб лъикӀав васасухъа, нужее сахлъи, Аллагьас къуват кьеги нужее. Иншаллагь рахӀман, гьаб нужер росдал ХӀариколол лъимал, гьениб Анжиялги хӀале, гьениб хъалъа, дова европейский чемпионаталги хӀале, гьезие болеть гьабизеги, нилъее Аллагьас къуват кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Ассаламу гӀалайкум, хириял гьалбал, росуцоял. Действительно, нилъер жакъасеб мероприятие буго кутакалда кӀудияб лъикӀаб предприятие, щайгурелъул нилъ районалда гьитӀинаб росу хӀисабалда рехун тараги рукӀана, районалда хъвачӀун нилъер гьаб объект базе кӀваралъухъ нилъеца доб нух рагьулеб мехалъ бихьизабуна, жеги Абу Муслим Мухидиновичас нилъер гьаб кьурхъе тӀадеги объектал рагьун лъикӀаги букӀина, чӀунтун ине росаби магӀарухъ ругел, бищун цебе араб жо нилъер росдасан байбихьун гьеб цӀи гьабулеб буго. Нижер росулъ ахирисеб 40 сонал жани цониги цӀи мина бан букӀинчӀо росулъ. Гьаб ахиралда гьаб нухги рагьун гьаб цо лъугьаралдаса нахъе уже ункъо-щуго мина бана. Росулъ ругел чӀунтарал минаби восстановить гьабулеб. Гьеб буго цо лъикӀаб программасан программа, магӀарухъ росаби цӀи гьариялсан. Гьелъие, конечно, кумек Министерство сельского хозяйства къваригӀун букӀинги бегьула, ккараб жоялъ дир хьулги буго нижее кумек гьабилин абун. Действительно, гьаб объект балеб мехалъ, гьаб объект доб СССР бан букӀараб батани всесоюзный объект, росдал гьаб объект букӀан действительно гьединаб. Щайгурелъул къаси чирахъазда гъорлъги, гьадинго кьерхен роцӀелъул хал гьабичӀого, кигӀан къваниги срокалда гьаб кьезелъун, росдал гӀолохъабиги, гьал строителалги лъикӀ хӀалтӀана, гьезие бокьун Мансурил бетӀерлъиялда кӀудияб баркала кьезе дие гьаб хӀалтӀулъ. Гьединго киназго гьаниб гӀахьаллъи, материальный гьабизе кӀвечӀого моральный, квен-тӀех кьун, гьадин цогидаз сундасан кӀвананиги гьаб, гьаниб хӀалтӀулел чагӀазе кумекалъ бахъун чӀун росу, гьебги росдал кӀудияб патриотизм буго, росдае баркала кьезе бокьун буго дие. Цониги бищун кӀуди, нилъ рохизе ккараб жо буго, нилъер районалда изан объектал рагьана, нилъер районалъул руководитель рукӀан дун гьенир рунчӀун жакъа, нилъер гьаб объект рагьулеб мехалъ, нилъер бихьулеб буго республикалдасан министралдаса рахъал рачӀана, Оскобил районалдасан рачӀана, гьединго гьанир районалъул Дом культуры цогидазги киналго строительный организацияз кумек гьабулеб. Дие бокьун гьезие ракӀ-ракӀалъун баркала кьезе. Хириял росуцоял. Нилъеде гьабураб доверие нилъеца оправдать гьабизе ккола. Давай будем мы выше головы, чем другие. Нилъеца гьаб нилъер гьур адам нилъер кӀочонтезги бегьуларо, нилъеца заверить гьабизе ккола районный руководствоги, район тун къватӀирхун рачӀарал нилъер гьалбадериги, нилъер росдаса кӀвар бахун гьазиеги кумек гьабилин, нилъеца цониги спорт развивать гьабилин. Нилъер дагьал лъимал руго рукӀаниги, рукӀиндасан гьабила. Баркала киназего, сахлъи нужее. Абула, цӀолада пирхун бачӀараб цӀадуца цӀикӀкӀун канлъиги хинлъиги кьолин абун. Гьедин ХӀарисизе сундулъго хинлъиги канлъиги, квербакъиги кумекги гьабурав чи ккола ХӀариколо росулъа МахӀачхъалада гӀумру гьабун вугев Дорстройтехалъул генералияв директор Расулов ГӀабдужалил. ХӀариколо росулъ гьарурал гӀемерисел кӀудиял хӀалтӀаби, нух бахъи гӀадал, лъим бахъи гӀадал, кьоял рай гӀадал ва гьале гьанже рагьулеб бугеб футболалъул майдан гӀадал, киналниги хӀалтӀаби гьаруна гьес. Гьанже рагӀи кьезехъа ГӀабдужалилие баркалаялъул ва баркиялъул рагӀаби абизеги, гьединго хӀалтӀулъ лъикӀал хӀасилал рихьизарурал хӀалтӀухъабазе сайгъат-саламги кьезе. Ассаламу гӀалайкум, дир росдал жамагӀат, дир росу ХӀариколо, тӀаде рачӀарал гьалбал. Действительно, гьаб жакъа нилъер рохалилаб къо, жакъа рохалилъун щай бугеб, щай гурелъул, Хважа ХӀажияс абухъего, нилъехъе гьанир тӀаде рачӀун руго нилъер гьалбал. Гьалбал рачӀиналъе виновникаллъун ккана нилъер росуго. Гьаб объект балеб мехалалъ, Дун гӀемерал объектазда, объектал ралел мехалъ хьвадизеги ккана, инеги ккана, тӀалаб гьабизеги ккана, мекъ гьабулеб бугищали проверить гьабизеги ккана, гьаб росулъ балеб объекталде цониги нухалъ вачӀине ккечӀо дун, щай-щайгурелъул нилъер росдал жамагӀат гьедигӀанги сплочённый, гьедигӀанги качествоялда тӀад, дициялдасаги кӀвар кьолеб букӀана гьаб объекталдаха. Щиб жо гьабулеб бугонаниги, кинабго качественный къайдалъ гьабизе хӀаракат бахъулеб букӀана, дица абичӀонаниги росулъ вугевщинав чияс гӀисина лъималгицин рукӀана, щёткабиги росун кумек гьабулел. Гьаб жакъасеб поле доб сон ниж гьитӀинаб заманаялъ нижее щун букӀаранани, цо-цо вугонаниги футболистги вахъин бегьулаан нилъер ХӀариколоса. Дие бокьун буго гьаризе росу ракьцоязда, гьал нилъер гӀисинал гӀолохъабазул цогӀаги футболист нилъер гьаб бакӀалдаса къватӀиве вачӀанани, гьебги гӀун буго нилъее, гьебги буго нилъее бергьенлъи районалъул масштабалда, Дагъистаналъул масштабалда, Россиялъул масштабалда. Гьелъ нилъеца хӀаракат бахъила, поле чӀобого течӀун букӀине. Даже гьадаб бакӀалда къаси-къаси рекӀуни чирхъалгицин лъун буго, къаси-къасигицин хӀазе возможность букӀине. Нужеда киназдаго бихьулеб батила, гьаб бакӀалда портретал буго, начало кинаб букӀараб поле байбихьилалда, росулъ букӀараб полянаялъул сунтӀасан байбихьараб, киб бакӀалда жаниб нилъ ругелиха. ГӀезегӀан къо бихьана, къо бихьаразда гьоркьо дагьа цӀикӀкӀун къо бихьаралги руго, гьелъ дида кӀоларо жакъа цониги нухалъ объекталда гьанив вачӀине гьавичӀеб мехалъ хӀалтӀухъабаца гьезие цо гьитӀи-гьитӀинабго премиальный подарокал гьаричӀун тезе. Гьелъ цӀадул киб буго. Бищунго цебе дие бокьун буго гьав Мансур вачӀинаб бакӀалда аскӀов кӀиго рагӀиги абизе, гьесда цо кверги босе. Гьедин чи гьаб бакӀалда цебеде ватанани, гьев вуго нилъер бригадир, гьев вуго нилъер Мансур Набиевич. Гьале лъидаха ккелеб букӀараб гьоцӀеридаги, тӀалъиялдаги, гьав Мансурица гьадинаб берцинлъи нилъее гьаб бакӀалда гьабилелъи гьеб лъиданиги лъаларо. Гьанже уже районалъулго тӀалъиялда лъазе буго Мансур, гьадинаб качественный поле ХӀариколо гьабурав чи мун вукӀин. Дуе баркалла, дова чи, кигӀан гьитӀинаб бугонаниги, цо Саират инжер рахъалсан бихьараб къоги кирида хъван батаги, баркалла. Гьав чи, гьав нахъе босулев ванас, гьаниб хъван буго СагӀадулла или глава администрации. Гьанже нахъе босулев ванас, гьав нахъе босун тезе бегьилищ, Расулла хъатан цо кӀиго рагӀи абичӀо рес гьечӀо дир. Гьав чи нухал рагьулел ругонаниги, гьав чи выбирать гьавулеб мехалъ, гьаниб росулъ гӀемер батӀи-батӀи предложениялъ рукӀана, нилъер кинав главадайил нилъее лъикӀаб букӀинин абун ургъулел. Гьаб бакӀалда гӀемерисев чияс абун букӀана, цо бищунго гӀолохъанав выбирать гьавун хадуса, гъусасанил нилъее пайда букӀинилан хайна. Бищунго гӀолохъана, СагӀадуллаги ватана, СагӀадулла нилъееги витӀана, баракат бугеги ватана, ялла, СагӀадулла, гьадинан нилъерго росу кӀодо гьабизеги, район кӀодо гьабизеги, кидаго сахлъикьун хутӀаги мун, дуда бихьараб къоги кирида хъван батаги, гьаб цо гьитӀинаб жо дуцаго ккализулел чӀужуялъе. Жакъа асул действительно день рождения, ха, аб жолде данде ккун бугеб. Ас бахчулев вукӀун вуго. Аплодисменты, СагӀадулла. Сахлъиялдаги хъизан-лъималаз бохун хутӀа. Сварщик Ильяс, гьаб бакӀалда регъарабщинаб точка, гьеб буго нижер сварщикас регъара, цо борхалъудеги вахара ва гъоркьан тӀадеги валагьана гьес, рес гьечӀо, Ильяс, баркалла дуе. Сулейманги Шамилги, гьав кӀиго вас цо нухалъ гьавулеб мехалъ, кидаго списокалда рукӀун нижер, гьал чагӀи росде гьечӀогун гӀолел чагӀи рагьула, Сулейманги Шамилги. Кир ругел нуж? Шамил, Сулейман. Шамил, Сулейман, ругищ нуж гьаниб? Гьаб бакӀалда гьалъа борхалъуде тӀаде рахине кран къваригӀун букӀана. Гьанже батӀи-батӀи жал къваригӀун букӀана, нилъер инженер ГӀалибулатица жиндирго машинги гъоркьлъун ургъана специальный цо оборудование, ГӀалибулат. Гьаб бакӀал сутидеги бихьулатин нужеда, ГӀалибулат, баркалла, чиде, я Аллагь, кидаго нилъер росде къваригӀел гьадин ватине. Гьаб поле технологиялда рекъон катат гьабицӀулин абун, оседать гьабичӀун букӀине, кӀиго каток букӀана нижеца гьаниб рехун рехеде, гьел кӀиялго каткисаз кутакаб разиго ратана, гъоркье гамачӀги бан, кӀудияб кьурабиги цин ралъулъ къазарураб бакӀ буго гьаб бакӀ нилъерха, цӀа чӀун ругел жакъа. Элъ гьаб Рамазан каток, ГӀадухъ каток. Гьазул гьаб жо лъица босулел, бригадир? АсихӀи, гьазул катоказул гьаб жо, эл гьанир рагьулар, хӀалтӀуда руго гъол гьабсагӀат, элъ гӀайиб буго. Экскаваторщик ГӀариф, гьаб бакӀалда хӀалтӀулев вукӀарав, гьевги бокьилан букӀараб цеве вачӀине, гьев чи цохӀо гьаб бакӀалда гурониги росулъ къвари-къвариарабги тӀубанин абун рагӀана дида, буго гьесиеги баркалла кьезе. Росдал жамагӀат, я Аллагь, баракат бугин нилъее. Гьадинан жакъа нилъехъе министерствоялдаса поле открытиялде рачӀарал гӀадинан, метериса цогиги батӀи-батӀияб открытиялде нилъехъе гьаб бакӀалде рачӀине тӀаде рачӀарал гьалбадерие кӀудияб баркалла кьезе бокьун буго. ЦохӀо тӀадегӀанал гьалбал гурелги гьеб тадбиралъулъ гӀахьаллъизе рачӀун рукӀана Россиялъул ва республикалъул гӀемерисел шагьараздаса ва росабалъа къватӀир гӀумру гьарун чӀарал хӀарисзи. Гьелъги бихьизабулеб буго хӀарисезда вижараб росуги, гӀагараб ракьги, росдал гӀадаталги кӀочон гьечӀолъи. Гьезул цоцаздехун бугеб адабги, хъатирги, рокьиги, ункиги къойидаса къойиде щулалъулеб, гьуинлъулеб букӀин. Рес щун букӀаго кӀалъазе, гьара-рахьи гьабизе вахъарав ГӀалибулатов ГӀабдулвахӀидица тӀаде рачӀаразе баркалаги кьун, баракатаб футболалъул майдан батагиян гьара-рахьиги гьабун, бицана гьеб майданалда гъоркье ккараб бащдаб хур, мунагьал чурав дир инсул ва бащдаб ракь гьеб росулъа ГӀусманов ГӀумар-хӀажил лъималазул хурул бутӀа кколилан абун. Ва жидеца гьеб назру гьабун, хӀалалго росдал гӀолилазе пайдаялъе кьолел бугиланги тӀаде жубана гьес. КӀалъаяздаса хадуб росдал бегавулас гьеб жавабчилъи цӀикӀкӀараб хӀаракатаб хӀалтӀулъ кумек-квербакъи гьарурал школ-лъималазе росдал сахаватчи Хважаев Шамил Хважаевичас бачӀараб спортивный форма, таргӀал ва гьеб гуреб цогидабги кьуна. Гьединго хӀарисезул рахъалдасан ракӀалде щвеялъул сайгъат салам кьуна ГьоцӀалъа МухӀаммадие, Дагъистан Республикалъул росдал магӀишаталъул министр Абулмуслим Абулмуслимовасе ва гьел гурел цогидазеги. Гьеб торжественнияб дандеруссин лъугӀи ва футболалъул майдан рагьи тасдикъ гьабун, хӀарисез чӀинаехунги буссинабун, гӀарададул гула гаргадизеги гьабуна. Гьелдаса хадуб букӀана Хунзахъ спортивный школалъул тренер Расул ГӀамирхановас ругьун гьарурал гӀисинал акробатазул церерахъиналги, культуралъул хӀаракатчагӀазул кечӀ-макъамги, ихтилат-кепги. Гьаниб ахиралдаги бакӀ ккун букӀаго абизе ккола, хадусеб къоялъ хӀарисез жидерго советалда гьоркьор унел росабазул гӀолилазда ва школ-лъималазда гьоркьоб тӀобитӀана ансадрил бетӀер ГӀиса НурмухӀаммадовас бачӀараб хьвадулеб кубокалъе гӀоло футбол хӀаялъул къецалги. Гьеб тӀоцебесеб тӀобитӀараб турниралъе хӀарисез цӀарги кьун букӀана рагъул гӀахьалчи, лъикӀав инсан, сахаватав муъминчи, мунагьал чурав Хважаев МухӀаммад МухӀаммадовичасул призалъе гӀолойин абун. Гьеб турнир рагьун, тӀоцебесеб удар гьабизеги ихтияр кьуна гьев мунагьал чурав Хважаев МухӀаммадил правнук, профессионалияб «Анжи» командаялъул гӀолилазда гьоркьоб хӀалев игрок, ай полузащитник Хважаев Абубакарие. Къокъ абун абуни абизе ккола, ХӀариколо росулъ тӀобитӀараб футболалъул майдан рагьи анин тӀадегӀанаб даражаялда. Хадуб-хадубккунги гьеб турнир щибаб санаялъ август моцӀалда районалъул ва республикаялъул масштабалда тӀобитӀизе букӀинги тасдикъ гьабун. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьунел, ахиралде щвана нижер ХӀариколо росулъе гьабураб сапар ва гьелдаго цадахъ передачаялъе бихьизабураб заман. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, хабарал лъикӀал рагӀаги, хӀурматиял районцоял.